Muy buenas, el día de hoy les traigo este unboxing de esta cortadora de marca Inco. Esta cortadora o tronzadora viene con un motor de 4 caballos, viene para colocarle disco de 16 pulgadas, tuvo un costo de aproximadamente $500. Acá, como pueden ver en su tabla de especificaciones, ya aparece 4 caballos, trabaja solo a 220. El cable es bastante largo, tiene aproximadamente 2 metros. El mango viene para asegurar arriba con 2 tornillos, se ajusta fuerte porque de ahí que se le hace fuerza a toda la máquina. En el video se ve bastante ligera, pero al contrario es bastante pesada. Acá podemos ver que dice que es 100% embobinada en cobre. Botón verde encendido, botón rojo para apagarla. Como les dije anteriormente, solo trabaja a 220. Aquí podemos ver la clavija. Acá se alcanza a mirar que trabaja con 2 poleas. 2. La llave que trae para soltarla sí me parece de mala calidad, bastante desechable, se dobla con nada. Ajustamos estos tornillos antes de encenderla porque eso con la vibración se desajustan bastante. Le colocamos otra vez su disco, no tiene traba como las otras cortadoras normales, toca tenerla para poderla ajustar, apretar. Bueno, y ahora sí llegó la hora de encenderla. Ahí está normal, no está el video acelerado ni nada. Pensé que andaría como más rápido, pero no, es bastante lenta. Acá para cortar el muelle de camión sí aceleré el video a 3x. Como pueden ver, ella es lenta pero tiene mucha fuerza. Este otro fragmento del video también está acelerado a 3x para cortar un tubo de 4 pulgadas calibre 12. Como se ve ahí es lento pero tiene fuerza. Si te gusta mi contenido no olvides suscribirte, darle manita arriba, compartir. Hasta luego.